Na who talk this one? Our super mama Rita, intelligent woman with wisdom. She don come out again o. She don come do another one again. Super mama wey e no dey let anything touch e pikin. E no even dey let one fly fly reach where our Queen May dey. And she dey answer. If anything you do kpenke, say na so person do like this, our mama Rita don show face. She don come out again to come support the super and the amazing queen. Hey, e say e no gree at all. E no dey leave Queen May for anybody. Say Queen May remain her daughter and she will continue to stand for Queen May. No matter wetin people go talk, no matter wetin people go yarn, e say e no concern am o. Right now, Mama Rita don come again. Make una see wetin Mama Rita dish out on the media space. If you see me, make you run o. My people, this one I need to take am one after the other. Greetings to you all, my amazing subscribers. Baba God wey dey for heaven go dey bless una. But this one so, when our Mama Rita don come talk again, e come got a lot of people talking. Na so dem come begin dey imagine who Mama Rita come still give this one to again o. Make una relax, make una just dey cool una temper. Make I release another one for una again, because this one no be small thing. Ha, it is because of the poison I saw in your heart, not that fake smile on your face. I tell una say Mama Rita no dey come just come dey talk. She see something, she wan yarn am. Walk out of your shell and make me know you are bad. Instead of pretending to be a saint, whereas your venom is what no one can survive. When you think, my people, no be small thing o. Una dey see wetin we dey see like this. Chai! I am not too daft as by not being able to identify who is real and fake. Chewo, you don talk am again o. Mama Rita don hammer am again o. Omo, omo ekwensu. Na see am. Just remember that I am the fear that fear fears. Na wetin our Mama Rita dish out again. The FCT will be struggling to understand, I tell una. Dem no go know who Mama Rita dey refer this one to. But for me, it's loud and clear, it's simple and easy. Hey! Mama don loud am, say louder, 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 louder. Na so you dey run am. The only Ijele has spoken. Other Ijele are counterfeit. The only Ijele again have dish out again. For everyone, make dem dey know wetin dey subobo. Other Ijele, abeg, enter under carpet o, because as e dey dey like this so, no level for you. I love you, Mama. Your words na gboza. Your words na fire, na pillar. Who hear, make e dey hear. This is just the bitter truth. We don't even need two ways about it. Na the bitter truth our Mama Rita just dish out again. Na true talk o, no be yeye talk. Yes, indeed, Mama Rita has spoken again. Let those who have ear, make una dey hear. Those of una wey una ear never clean, make una try clean am. Because when our Mama Rita talk, you know this woman, she talks in parables. She no dey talk anyhow. She talks well. So before you see am like this, come out again, come throway gbas gbos, you go know say she see something and she need to analyze am well. She need to handle am well in a way wey e go sweet her for body. At the end of the day, some people go still carry mouth begin dey say, "Ah, this woman zukwanike." She can't zukwanike when her daughter is being involved. Na im be the koko. How do you want her to zukwanike when her own daughter is being carried, being dragged to the mud? She say she can never, never be zukwanike. Say she go stand gidigba, she go stand gallant, She ever ready for, as far as her daughter is concerned. Say anybody wey wan try, im ready for them. Say na she be the fear fear wey dey fear fear. Hey, this woman, eh? Na she be the person wey dey stand galantly galantly, wey no even get any shishi for anybody. E no see you, e ready carry dem put for under of e pillow or under of e leg. My people, no be small thing o. This one get as e be o. Our beautiful and sophisticated Queen May. In fact, you get big backbone. Na im be this our Mama Rita. Mama Rita wey be the fear fear wey you dey fear fear. You see all the backbone wey Queen May get, na im make some people so e dey pain them. As e dey pain them, e dey sweet Queen May. Imagine this woman is doing so great. You have a lot of people standing by you. They stand gidigba. They never leave you alone o. They say they still remain stand. Ah, the love is massive. The love is super massive. What kind of love is this one? Na wetin a lot of people come dey ask o. Say which kind love full ground, full road, full everywhere like this? Hi, this love of Mama Rita, it is really, really genuine. No be love wey she take dey play o. No be love wey she take dey do twist stick. Just imagine her kind of personality, her kind of person wey she be. She be one and only Queen Mother. In fact, we too go love you. You are a mother to our beautiful Queen May. Mama wey e dey support better thing, e no dey support bad thing. Because say e refuse to support bad thing, na im make some ekwensu people begin dey drag her up and down. Make una leave this woman in peace. In fact, she say she don get una time. Say because na she be the fear fear wey e dey fear fear. E say if una like, make una carry una head take eat transformer. E say she no care, she no see you, she no send your papa, she no even send you at all. Say na you sabi. Say dem dey galantly galantly. Dem dey like say tomorrow no dey. Say nothing shelele for their side, nothing happen, nothing come down. Everywhere dey soft. Hey, our Mama Rita for life. You are too much, Mama. As you take dey support our Queen May Yul Edochie, na so people go still dey stand by you. People go still dey support you. People no go leave you alone, especially in the time of hard. My people, wetin una think o concerning this one again wey we just dish out so on the social media space? No be small thing o. Omo, e sweet me for my body like this. The sweet and only Mama Rita.